Nii, et see on siis nii-öelda selline ümbritsev pool meid, et kuidas siis Eestis võiks need lood olla, et minu teada on tõesti või mina olen leidnud nagu ühe sellise mingil kujulgi teaduslikult läbitöötatud analüüsi, et mis olukord võiks siis Eestis kartelli kokkulepete, turu kokkulepete osas valitseda, tegemist oli siis sellise küsitlusega ettevõtjate enda seas, mitte siis mingi avaliku võimu eraldiseisva hinnanguga, ehk siis Justiitsministeeriumi ja Tartu Ülikooli sellise ühisuuringi tulemusele 2007. Aastal siis tuli välja, et 90% Eesti ettevõtjatest arvab, et nende tegevusalal on levinud turu kokkulepped ning kõige rohkem just ettevõtjate enda poolt arvati olevalt sellise kokkuleppeid siis transpordi ja side sektoris. Nii, lähme nüüd ütleme selle õigusliku poole peale. Eesti on tõesti siis see riik, kes siis on sellised raskemad konkurentsialased rikkumised tunnistanud kuriteoks, et paljudes riikides on see jäänud üksnes selliseks haldusmenetluse osaks, kus siis teatud läbi haldussanktsioonide ja teatud läbi haldusmenetluse siis neid rikkumisi tuvastatakse, aga nagu eelnev ettekande välja tõi, praegune suund üldiselt maailmas on see, et üha rohkem neid rikkumisi kriminaliseeritakse nii juriidiliste isikute karistuste näol kui ka füüsiliste isikute karistuste näol, kes reaalselt siis need ettevõtteid juhivad või kartelli kokkuleppeid sõlmivad, et see haldusvastutuse taoline eripära on see, et see langeb ainult siis sellele ettevõttele, et see füüsiline isik jääb nagu kõrvale ja tema kannatab kas siis teatud läbi selliste sisemiste sanktsioonide, et vahetakse ettevõtte juht välja või kui ta on tegemist omanikuga, et siis võib nii-öelda mingil muul kujul see kahju tema jõuda, aga nad on sellise karistusõigusel baseerivate konkurentsi alaste rikkumiste puhul üldiselt ka see füüsiline isik vastutab isiklikult kas siis vabaduse kaotuse või mingisuguse rahalise karistuse näol või ka siis teatud ettevõtluskeelu näol lisakaristusena. Siin on siis toodud nii-öelda need neli paragraafi, et kõige olulisem on tänase ettekande kontekstis on paragraaf 400 karistusseadustikus, mis siis räägiti ütleme sellisest avakeeles kartelli kokkuleppest, juriidiliselt nimetatud siis konkurentsi kahjustamist kokkuleppeks, otsuseks ja kooskõlastatud tegevuseks. Ja kui üle paragraafid eelkõige on seotud siis teatud monopolide või turgu valitseva ettevõtte seisundi kuritarvitamisega, et aga selliste tavapäraste turuosaliste suhtes on kohaldatav siis paragraaf 400 ja see on ka siis kohaldatud selle leebusprogrammiga. Et mis veel rääkida sellest otsusest, et Eestis on need rikkumised tunnistatud kuriteoks, et üldiselt rahvusvaheline kogemus käib seda, et seal, kus on leebusprogramm, seal on tunnistatud ka vajadust, et need rikkumised oleks kuriteoks, et tekiks selline teatud kaalumine siis ettevõtetele, et kui ta ei tea, siis on tal piisavalt palju kaotada, et tekitada selline sisemine psikoloogiline surve, et valida siis kas teatada või siis ille mingitud põhjustel saada karistada, et kui seda karistuse poolt sinna kaalumise protsessi ei tule, et siis ka selle leebusprogrammi ühinemine tõenäoliselt on tunduv tagasoidlikum ja siin on näiteks avaldatud ka arvamust, et just ka meie naaberriigid, näiteks kui Soome ja teised, et seal on need leebusprogrammid paljuski tööta see tõttu, et see kaotus, kui see sellega ei ühine, ei ole väga suur, et ei ole erilist motivatsiooni selle kaasa minna. Ja need karistused on praegu siin ka toodud, et isenest on tegemist teise aasta kuriteoga, maksimaalne karistus füüsilisikule 3 aastat vangistust, Eesti kohtukorrektiiv nii palju karistusi ei tunne, samuti juriidilise isikule suhteliselt muljet avaldav summa, aga kui hiljem vaatame tegelike tulemusi, siis kindlasti need jäävad sellele 250 miljonile kroonile tugevalt alla. Nii, lähme nüüd ütleme selle reaalse õiguskaitse asutuste statistike juurde, et tundub, et probleem mõnes mõttes oksed eksisteerib. Meil on olemas ka vastavad paragraafid, on olemas vastavad asutused, konkurentsiamet, prokuratuur, et mis siis see
selle aasta tuhande statistikat, siis tegelikult võiks öelda niimoodi, et 2005 alustati 30 alles ja võimaliku konkurentsikuride uurimiseks kaks lõpetati, ühes esitati süüdistus ja siis kohtusse. 2006-2007 ei olnud ühtegi kriminaalasja ja nüüd 2008 on siis aset leidnud teatud selline oluline suurenemine, vähemalt võrreldes varamuse ajaga, kuigi absoluutnumbrid on jäänud ikkagi suhteliselt imepisikeseks, kus alustati siis kuus kriminaalasja, kahes on jõutud juba asi kohtusse saata, neli on veel menetluses ning seni on siis Eesti kartellikuriteod süüdimõistev otsus jõustunud kahes kriminaalasjas. Et sellest 2008. aasta fenomenist ma võib-olla ma ei nimeta tegelikult seda otsuselt fenomeniks, et see on liiga pretensiooniks, aga sellest tõusust nendest põhjustest ma natuke peatun hiljem, et siin on pigem tegemist sellise riigi suurelema tähelepanu, et siin otsest teost mingi majanduskeskkonna ja või selle arvedimisega veel võimalik leida ei ole. Ja siis järgnevalt lühiülevaadega nendest seni jõustunud süüdimõistvatest kohtuotsustest, mis siit konkurentsikuritegud alal on Eesti kohtutes tehtud. Esimene on siis seotud aktsiaseltsiga VK Holding, kes siis sõlmis sellise klassikalise turujagamise kokkuleppe ühe Leedu äriühinguga. Siin nimi on ka siin toodud. Tegemist oli siis teatud Ameerika filmi kompaniide videofilmide levitamise õigusi omavate äriühingutega. Pelgiga nad olid näelda neid ajuõigust omasid siin Baltikumis neid levitada ja seetõttu nad siis jagasid ära just selle näelda videofilmide hulgi müügi kaupaturu. Ja kokkulepp oli siis selline, et aktsiaselts VK Holding siis sai õiguse selle vastava kokkuleppele müüa neid ainult Eestis ja siis see Leedu ettevõtte vastavalt siis õiguse müüa ainult Leedus. Ja see ei olnud mitte ainult nende kokkuleppe, see päädis isegi ka sellega, et nende vastavad tütar firmad, mis kumagil ettevõtte siis vastavas riigis oli, tegelikult tegevus lõpetati. Ja 2004. aastal siis see kõik isik mõisteti süüdi kartelli kokkuleppe eest ja nagu näete, jõudparistus 250 miljonit krooni või 150 000 krooni, mis määrab veel ositiiv maksmiseks. Aga see on siis, kui me vaatame siin tagasi nende räigete kartellide näelda kirjeldusti juurde, et siis on selline klassikaline turgude ja territooriumite jagamisega tegemist on